Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 25 Oktob. Nou demar avek bann gran tit. Tanto dan bilten, bann dirizan LDS dan Lasanble Nasyonal i zwenn avek Prezidan dan son kapasite konman Sef Deta pour diskit propozisyon pour fer avanse lotonomi Lasanble Nasyonal. Vis Chairman Komite Nasyonal Konferans Konsiltativ Politik Lepep Sinwan, ki pe diriz en delegasyon lo en vizit isi, i al rann Prezidan Ramkalawan en vizit kourtwazi, zot isi pour ranforsi lyen korperasyon e lanmitye ant le de pei. Gouvernman ek reprezantan UNESCO in lans proze Island Watch. Touzour dan nouvel, Minis pour Ledikasyon, an kolaborasyon avek lotel North Holm Spa, in zwenn ansanm pour en forum pour komemor Lazournen Mondyal pour Soutenabilite. Turn Up Entertainment pe fer en spektak Afro Creole Concert demen, e parti sa larzan ki pou ranmase pou al dan fon pour konstri nouvo lopital Sesel. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Bann dirizan LDS dan Lasanble Nasyonal in zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan dan son kapasite konman Sef Deta pour diskit propozisyon pour fer avanse lotonomi Lasanble Nasyonal konman en brans gouvernman. Prezan dan sa rankont ti Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, Depite Speaker, Gervais Henrie, Dirizan Zafer Gouvernman, Bernard Georges, Chief Whip LDS, Clerk Lasanble Nasyonal, Depite Clerk e Sekreter Prensipal pour Finans. Lotonomi Lasanble i en prensip esansyel dan en demokrasi modern. E sa i egziste a diferan nivo dan en kantite parlman. Me nou, nou anvi konmsi catch up, monte lo the best international standard. I annan de diferan eleman dan sa ki nou pe rode. Enn, se lefe ki nou kapab manage nou bidze, kontrol li nou menm. Pa savedir ki Minister Finans pa pou annan en say dan mannyer relasyon lo ki mannyer bidze i devret fonksyonnen, i reste parey e nou le reste an konformite avek tou lezot enstans gouvernman. Me selman nou kapab annan sa kontrol nou menm, de ki nou bidze in ganny allocate, i annan serten fleksibilite ki nou kapab gannyen, ki nou pa bezwen retourn kot, i annan serten fleksibilite ki egziste konmela, ki nou tou senpleman bezwen met li dan en kad legal. Apre, sa ki nou anvi, se ki nou etabli en National Assembly Service ki ganny regarde separe avek public service. E byensir, la ankor, tou le de servis pou mars an paralel, lo menm kalite lareg, me selman nou a ganny rekonnet konman en servis separe avek public service ki servi Legzekitiv. Bann dirizan US pa ti prezan dan sa rankont. Lider lopozisyon, Sebastien Pillay, e Chief Whip US ti'n prezant zot leskiz avek Speaker Mancienne. Onorab Lemiel, ki Chief Whip lo kote US, ti dir mwan pour dir i annan en langazman dan son distrik ki pa kapab cancel oubyen sanze, alor i bezwen donn son priyorite laba. So, sa i son rezon. Onorab Pillay, ki lider lopozisyon, ti dir mwan, i ti dir dan nou meeting ki nou ti diskit sa, ki i santi ki son lofis pa ganny ase konsiderasyon dan bann deliberasyon e desizyon ki Lasanble i pran, alor i pa ti santi li neseser pour pran par dan sa meeting. Mon pe zis repet tou sa ki zot, zot in dir mwan. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, pou delivre diskour bidze ki pe ganny propoze pour lannen prosenn dan Lasanble Nasyonal le 31 Oktob, sa i Zedi prosen. Sa pou pas an direk lo SBC 2, Radio Sesel e lasenn YouTube Lasanble Nasyonal apartir 9 er bomaten. Pour premye fwa dan listwar Lasanble Nasyonal, diskour bidze pou ganny enterprete an menm tan an langaz siny. Lasanble Nasyonal i dir dan en kominike ki sa i en lot lakonplisman dan zefor ki zot pe fer pour promouvwar byennet bann dimoun ki annan problenm tande e amelyor zot akse avek bann travay Lasanble. Bann MNA pou konmans donn zot repons lo sa bidze Mardi le 5 Novanm. Sa pou konmans avek dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman. Son lannmen Merkredi e Zedi, lezot manm i pou zot tour pour donn zot reaksyon. Vis Chairman Komite Nasyonal Konferans Konsiltativ Politik Lepep Sinwan, CPPCC, ki osi responsab group Lanmitye Lasin Lafrik, Mu Hong, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan kot State House bomaten. I pe diriz en delegasyon 14 dimoun ki dan pei depi Mardi. Msye Mu Hong in osi zwenn avek Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, e plizyer o zofisye gouvernman. Zot in vin isi pour ranforsi sa lyen kooperasyon e lanmitye ki egziste ant Sesel e Lasin, sirtou apre ki Prezidan Ramkalawan ti rankontre son omolog Sinwan, Xi Jinping, kot Forum Kooperasyon Lasin Lafrik ki ti fer Beijing mwan pase. CPPCC i en politik ki son bann manm i donn konsey e fer propozisyon lo bann size politik e sosyal avek bann antite gouvernman Lasin. Ozordi ti dernyen zour vizit sa delegasyon o zofisye Sinwan isi. E prezan pour en koreksyon konsernan nou rapor yer swar lo Lotorite Por devan Komite Finans e Kont Piblik, FPAC, an relasyon avek proze pour agrandi por. Dan sa reportaz, nou ti mansyonnen ki sa proze ti pou kout 140 milyon ero. Sepandan, SPA in klarifye ki sa sif ti baze lo en konsep inisyal ki en premye lakonpannyen ti'n donnen, me sa lof ti ganny rezete vi ki i pa ti fezab, e deplis i ti pou kout preski set fwa bidze orizinal. Fason ki konstriksyon ti pou fer ti pou osi severman andikap loperasyon por. SPA ti plito rod en nouvo lakonpannyen pour konsevwar en striktir deck on piles. Sa nouvo plan pou ganny donnen avek bann lakonpannyen ki pou partisip dan prosedir tender ki enn lo nivo enternasyonal. SPA i dir ki kou ki zot in estime pour fer sa proze i pli abordab e konbyen pou koute pa ti ganny mansyonnen dan sesyon FPAC yer. Zisteman, prosesis tender i ankor pe kontinyen. An se ki konsern sa konponan konble ki FPAC ti fer resorti ki se lakonpannyen Yunden ki ti pou fer, Lotorite Por ti enformen ki sa pou nepli leka akoz ti pou kout tro ser pour fer sa travay konble e konstriksyon separeman. E aprezan sa kontrakter ki pou ganny apwente pour proze lagrandisman por pou fer toulede. Nou demann leskiz pour sa fot. Etidyan lekol ki swiv progranm Sandwatch pou aprezan aprann plis lo lezot laspe lanvironnman anba proze Island Watch. Sa i en proze Brans Nasyon Ini pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir, UNESCO, pour ranmas lenformasyon syantifik lo lans, larivyer e resif. Letid lo bann lans, tel ki son larzer, son oter e lezot laspe topografi, in form parti proze Sandwatch isi Sesel depi boner dan bann lannen 2000. Pour aprezan annan proze Island Watch ki enkorpor bokou plis laspe. Jeannette Larry i pwen kontak pour sa proze isi Sesel. I pa vreman nouvo, i zis en addition to Sandwatch ki nou'n annan isi depi 2003, nou ti pe implement li. E me selman ti ganny implement plis dan lekol, sirtou lekol segonder, kot nou vwar bann zanfan i fer beach monitoring, apre zot servi sa bann data pour zot, akoz i tonm byen ek zot curriculum. UNESCO in vwar pour dir prezan nou bezwen include more bann lezot areas ki baze ek lakot. So, larivyer pou zwe en rol enportan sa voyaz dan Sandwatch, akoz sa i konnen tou sa ki sorti anler, i desann, i vin tonm dan delo sale. E apre nou pou addition li avek coral reef. Se Brans Nasyon Ini pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir, UNESCO, ki par deryer sa proze. Ansanm avek gouvernman, zot in lans proze Island Watch isi Sesel. Zulmira Rodriguez, ki sef seksyon bann pti leta zil kot UNESCO, i dir ki sa kalite proze i ed bann pti leta zil pour annan plis lenformasyon lo zot lanvironnman. E ki avek sa, zot kapab pran bann pli bon desizyon an term proteksyon lanvironnman. I'm proud to represent UNESCO at this pivotal moment as reaffirm our commitment to safeguarding the future of small island development states through innovation, education, and community-driven solutions. Island nations like Seychelles are on the front line of climate change and environmental challenges. Despite these vulnerabilities, they are home to resilient communities and rich ecosystems that must be protected for future generations and the future of mankind. UNESCO recognizes the essential role of local communities, students, hotels, stakeholders represented here today, playing in the support to government in monitoring and preserving these unique environments. Building on Sandwatch, we have developed Island Watch, a program aimed at deepening citizenship engagement and environmental monitoring and stewardship. The UNESCO Island Watch pilot was announced during the SIDS4 conference in Antigua and Barbuda. This pilot project began this year, focusing on nine countries in the SIDS, three in the IAS region, three in the Caribbean, and three in the Pacific. In the IAS region, Seychelles is the very first country where we are launching this initiative, and we count on your support and your enthusiasm to make this work and become a success. Bann partisipan pou swiv en sesyon pratik pou aprann metod nimerik pou anmas lenformasyon, e i osi annan en group ansenyan ki pe swiv formasyon lo sa proze pou zot apre pas sa bann konesans avek bann etidyan. Pou komemor avek Lazournen Mondyal pou Soutenabilite, Minis pou Ledikasyon ansanm avek lotel Northolme Spa in organiz en forum. Sa forum ti fer kot sa menm lotel yer. Bann partisipan dan sa forum ti bann etidyan sorti dan diferan sant profesyonnel dan pei. Tenm sa forum se soutenabilite i en stil lavi, me pa en tenm. I en topik ki annan pou fer avek tou dimoun. Pandan sa forum, sa bann etidyan ti ganny divize dan plizyer group pou diskit lo trwa topik ki konsern soutenabilite e vin avek bann lide efektiv ki pou ede promouvwar soutenabilite dan pei. Minis pou Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir ki rezon zot in fer sa forum, se akoz zot anvi ki bann zenn i mazin byen lo sa kestyon dirabilite. Nou'n anmenn ansanm diferan zenn sorti omwen sis diferan sant profesyonnel ki zot in donn lanmen koz lo sa topik. En tenm ki pa neseserman elwanye avek zot, en tenm ki vreman pre avek nou, nou tou nou kapab koz lo la. Nou'n fer ki nou'n tir sa konsep zis dan lanvironnman, akoz laplipar ditan letan nou koz lo sustainability, soutenabilite, dirabilite, nou pe mazin zis bann dimoun ki asosye avek lanvironnman. Me ozordi ki nou'n vwar, nou'n dir sa pa en tenm pou zis bann dimoun lanvironnman, i en tenm ki konsern tou dimoun. Laurent Lalande, en etidyan sorti kot Lenstiti pou Lagrikiltir e Ortikiltir, i dir ki sa forum i enn ki'n ed li bokou e menm fer li ganny en pe plis konesans. Mon war i ankourazman pou sa ki mon pe fer kot mon lenstitisyon, akoz la mon'n ganny en bon pe keksoz, espesyalman avek sa bann peers ki annan plis leksperyans dan sa field, ki annan en pe plis educational background, apre agricultural background li menm. Mon war li i vreman enteresan, espesyalman sa kolaborasyon ki zot in fer avek bann larestan lenstitisyon, bann larestan group endividi ki'n vini konman bann prezantasyon. E mon war li en aktivite ki devret fer pli souvan avek bann manrmay ki pli zenn ki mwan. Like pli primer, i move on segonder, post-segonder, i ale koumsa, kapab partaz avek zot bann dalon, avek, prezan apre sa lenformasyon i ariv dan lasosyete, dimoun i kapab pli ganny en bon lide lo fason soutenab mannyer nou sipoze pe viv ek kanmarad, mannyer nou kapab agrandi nou lekonomi, enn, de, mannyer nou kapab plant nou prop manze, trwazyenm, mannyer nou kapab benefisye konman en imen, akoz nou pe partaz sa later avek pa zis nou lekor, pa zis nou fanmir, me avek osi bann dimoun ki nou pa konnen. Prezan nou bezwen rod en fason pour nou kapab viv ek zot, san pour nou compromise bann resours ki nou tou nou bezwen. Sa lotel i annan bokou proze ki zot anvizaze fer avek Minister Ledikasyon pour zot kapab kontinyelman anmenn plis led pour protez e prezerv sa lemonn pour zenerasyon a lavenir. Sesel ek Bahamas in formaliz relasyon diplomatik par sinyatir en kominike konzwent Apia, kapital Samoa. Sa lagreman ti sinyen par Sylvestre Radegonde, ki Minis Zafer Etranzer ek Tourizm Sesel, e Frederick Mitchell, Minis pour Zafer Etranzer Bahamas. Tou le de minis an se moman Samoa pour rankont bann sef gouvernman pei manm Commonwealth. Sesel ek Bahamas i partaz plizyer priyorite an komen, partikilyerman dan lalit kont sanzman klima, defann bann defi inik bann pti leta zil ki pe devlope e ranforsi zot partisipasyon dan bann lorganizasyon enternasyonal tel ki Commonwealth e Nasyon Ini. Kominike i azoute ki letablisman relasyon diplomatik i ouver semen pour ogmant kooperasyon bilateral dan bann domenn ki annan lentere mityel, enkli devlopman ki santre lo dimoun, proteksyon lanvironnman e soutenabilite. La ki mwan Oktob, mwan ki marke par bann aktivite ledikasyon e sansibilizasyon lo kanser pe terminen, Klib Soroptimist Victoria in fer son aktivite senbolik kot Lorloz pour ferm sa kanpanny pour sa lannen. Sa i Pink Link, kot tou bann manm sa klib dan zot lenz roz i atrap lanmen otour Lorloz ki'n osi alimen an roz, an siny solidarite avek bann pasyan kanser, bann sirvivan ek lezot ki'n fini kit nou an rezilta sa maladi. Prezidan sa klib, Madanm Yannick Djougou-Bibi, i dir zot in satisfe avek lafason sa mwan in deroule, avek gran partisipasyon piblik, enkli Prezidan Larepiblik ki ti partisip dan zot lamars lo lans, osi byen ki zot bann sponsor fidel parey lakonpannyen Seychelles Breweries ek biro mer lavil ki'n fer Pink Link posib la aswar. Pink Link, nou tou nou pou tyonbo lanmen an solidarite avek bann dimoun ki pe pran medikaman pour sa maladi, bann dimoun, nou pou mazin bann dimoun ki nou'n perdi avek sa maladi, apre bann dimoun ki'n battle cancer osi. Selman sa i zis pour cancer awareness, the close of the month for cancer awareness. Selman demen nou pou osi vann bann riban pour raise funds for cancer. Pour bann diferan aktivite ki nou fer konsernan spesifikman pour kanser. Nou ti ava kontan remersye tou dimoun ki'n vin nou bann aktivite pour mwan Oktob, nou beach walk ki nou fer tou le lannen, i vreman montre mannyer zot an solidarite avek nou pour sa koz. Apre nou ti ava kontan remersye tou nou bann sponsor fidel ki touzour la avek nou. Rezidan bann lakour dimoun aze lo Mahé in zwenn ansanm ozordi pour en dezennen dan kad Festival Kreol, sa ki apel Tifin. Parey labitid, se Minister Lafanmir, Spor ek Lazenes ki'n organiz Tifin pour permet bann dimoun aze zwenn kanmarad e pas en moman agreab ansanm. Sa levennman ti fer kot restoran Seafront kot ICCS. Pwason griye, plo, satini reken e mayok bwi i parmi bann pla Kreol ki bann dimoun aze ti degiste a lokazyon Festival Kreol. Anmenmtan, zot in kapab apresye bann lanmizik Kreol ki band Zepis ti pe zwe. Plizyer sa bann dimoun aze ki'n kapab vin partisipe i sorti set lakaz dimoun aze. Sa i La Retraite, English River, Plaisance, Pointe Larue, Anse Royale, Au Cap e Anse Boileau. Organizater sa levennman, sorti Departman Lafanmir, Celine Bacchus, i dir ki zot organiz sa aktivite pour anmenn sa bann dimoun aze ansanm e montre ki zot vreman ganny apresye dan lasosyete. Keksoz ki fer mwan vreman kontan, se nou bann dimoun aze dan bann home, sirtou, zot zis la. E defwa zot krwar pour dir nou nepli annan lenportans akoz nou'n vye, nou zis la. Nou, nou anvi fer zot konnen pour dir non, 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 non. Okontrer, zot annan bokou valer pour nou, zot in travay dir pour nou, e zot en arsiv ki nou kapab tap ladan pour nou ganny bokou keksoz, aprann bokou avek zot. So la ankor, i loportinite pour bann zenn ki la avek zot, profit lokazyon, fer bann kontak, koumsa zot a kapab aprann avek nou bann dimoun aze. Bokou bann trwazyenm az i dir ki zot in vreman kontan, vi ki zot pa neseserman ganny sans toultan pour zot zwenn ansanm pour en levennman koumsa, e zot ti a kontan ki sa i fer ankor. Premye lannen pour mwan, akoz mon pa'n reste isi, mon'n reste deor dan pei. E mon byen kontan. Tou bann dimoun dan laretret kot mon reste, nou tou nou'n join, nou tou nou'n kontan pour nou vini. We all live together and we don't get a lot of visitors, but today it's a happy day for all of us. Ozordi ou'n sorti en pe, ou amize, i good. Mon'n deza fer bann aktivite tifin dan Festival Kreol. Sa letan nou ti Au Cap, nou'n amize, i zoli, byen zoli. I like to eat Indian food, which is always curry. But I see the Seychellois are very fond of curry also, so I'm looking forward to having something traditional in the form of a curry or some fish. Many things that I like to look at to eat, I'm sure we're going to have them here. When you're in an elderly home, you can get a little bit lonely because you feel that you've been pushed one side. But when you gather with all the people like this, you feel part of the society once again. And it's wonderful to be here. Sa lannen, se Lakour Dimoun Aze Plaisance ki'n organiz sa levennman ki'n deroul kot restoran Seafront ICCS. E Madanm Bacchus i swete ki lannen prosen, en lot lakour i a swiv sa linisyativ. Artis Fave ek Prophecy pou performe dan konser Afro Kreol demen swar pour kontribye anver konstriksyon nouvo lopital. Se Turn Up Entertainment ki pe organiz sa konser ki pou fer lo Mini Stadium e sa pou osi enkli lezot artis lokal. Konser Afro Kreol ki pou fer demen i en lot aktivite ki pou ede anmas larzan pour konstri nouvo lopital. Turn Up Entertainment, organizater sa konser, i kolabor avek Komite Fon Nouvo Lopital. Si nou menm nou kapab dir sa nou lopital, nou pou war nou annan en par ladan. Volonterman, kan ou pou tann li konman en Seselwa, ou pou tann nou lopital, ou pou war, wi, be i fer sans, ou a krwar ou le kontribye, parey bann dimoun ki pe fer kontribisyon. En ta dimoun pe fer zot pti kontribisyon, 5 roupi, 100 roupi, i pe zwe en ta rol. Ou konpran, ou war Seselwa i anvi en keksoz ki pou fer zot angaze, zot anvi partisipe. Ki poursantaz larzan pou vreman al pour sa lopital? Nou, lo nou tiket, nou ti'n met 50 roupi pour sak, lo sak tiket pour lopital. An plis ki sa 50 roupi nou pe gannyen lo sak tiket, nou annan bann sponsor. Par egzanp, Eden Blue in sponsor tou accommodation pour tou nou, tou pour Fave. Apre nou annan Berjaya osi in sponsor tou accommodation pour Prophecy. Nou annan Ethiopian Airlines ki kontribye en pe lo airfare, Air Seychelles kontribye lo airfare. Tou sa la, i bann kontribisyon ki pe vin direkteman pour lopital. Pour tou sa la, Turn Up ti bezwen peye sa, me alor, tou sa la, alor, from the intake of the ticket, i pou vin kontribisyon pour lopital. OK, alor, rezon ki nou'n zwenn osi pour sa show e pour nou, parey nou dir, nou anvi all, tou dimoun, tou Seselwa, zenn, vye, tou dimoun konpran, tou sa la antre dan zorey tou Seselwa ki nou bezwen sa lopital. Artis Prophecy i sorti Maurice e in deza fer en spektak isi Sesel. Lafwa dernyen kan nou ti vini isi, deza kan nou'n rant isi, se ti en lakey ti ekstraordiner, nou'n pas en mari bon moman lor de nou dernyen konser. Nou trouve ki pep Seselwa, zot byen akrose a nou bann lanmizik osi. Pour nou, se touzour en gran plezir parski in touzour annan bann bon relasyon ant Maurice ek Sesel mizikalman. Ben, touzour nou'n fini prepare pour donn zot en bon show, konm dabitid. Artis Fave, aze 24 an, i sorti Nigeria. Beautifully i enn parmi bann sanson i ekspekte sante demen. Beautifully wonderful love. Anywhere I follow you, no matter how far. Music is, like, one thing that brings people together. I'm just excited to be a part of that message. And I will bring my best to stage. So I'm gonna make sure that I just bring my sound, the entirety of my sound to the stage. But definitely, it's Afro Creole Festival. You can expect a lot of Afro music. People are very interested, businessmen are very interested. They're giving raffle tickets, Intelvision, like we say, internet, Cebu, giving away. Tiket pour sa konser pou vann demen kot Cameron Hall, sa show pou konmans 8 er diswar kot Mini Stadium e pou osi annan partisipasyon artis lokal, Saigons, Sandra, Extra Big ek Julia. Bann aktivite ki fer tou le lannen dan kad Festival Kreol Selebo ki ti konmanse bomaten pe kontinyen la aswar. Sa pe fer dan car park Stad Popiler. Lekip SBC ti pas laba bomaten e lo tar apremidi pou al get en pe lanbyans. E lo progranm, apartir 5 er edmi apremidi, ti Lasosyasyon Dimoun Sourd ki ti fer en defile e ladans. Ti annan lezot group ki ti pe osi danse, e la aswar i annan de band ki pe anim lasware, e pli tar pou fini avek lanmizik DJ ziska 1 er bomaten. Kordinatris sa levennman, Vina Fanny, i dir ki sa lannen Selebo pa pou lo menm lanpler ki bann lannen avan. Selebo i en levennman ki tou le lannen nou fer li. Parey sa lannen tou dimoun i konnen, i pa tro sagrin, se parey, nou fer 40 an pou fer li pli bel. Nou'n konmanse apartir 11 er edmi avek en food bazaar, kot dimoun in kapab vin aste manze kreol, ti vreman enkrwayab. Bann manze ki lontan ki nou pa war, kat-kat, you know. Dimoun in byen apresye. Apre nou'n cool off en pti git akoz i konnen dimoun pe travay. Dimoun nou still kit background mizik, manze in still dimoun pe vann. Nou annan baka, kalou, gato mayok, nou'n kapab gannyen, me selman la ou pou war i annan lezot assorted ki fer akoz i annan tro bokou levennman. Nou napa ase kot bann dimoun ki pe fer keksoz lokal pou vin vann. E i annan ki i pa met lentere osi, i pa fer sans vini. I reste devan laboutik. Me nou napa choice, nou bezwen met sa bann ki la. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Bonswar.